Тхьэм шӏу уелъэгъу. Тэ щыс уятэ, хасэ зэӏукӏэм исыгъэп, хасэм къыщаӏотагъэр тырыщыӏэн фай. Шъуимэфэшӏу. Тхьэм шӏу уелъэгъу. Чылэм сыкӏожьы зэхъум къысаӏуагъ шъуфэхъусэр. Хъер. Тшъхьэ тетхэмрэ урысхэмрэ акӏэдзыгъэ зэдаштэнэу рахъухьагъ. Ащ ратхагъэр тшӏэрэп. Нэмыкӏырэ чылэхэмкӏэ тлъэгъугъ. Урысхэр яӏо тетхэрэп. Чылэ псаухэр ягъэстыгъ. Тикӏалэхэр щынагъо едгъэхьатхэп, Кавказым тикӏыжьын фае къэдгъэнэшъунхэ фэшӏкӏэ. Къэсызмэкӏэ, тошӏа тэ къэдгъэзэжьышъунэу. Данияр, къыбдезэгъаштэ, сэри Кавказым тыкъинэн фаеу сеплъы. Моу тыкъинэмэ, тилъэпкъ мэкӏодыщт. Мо тӏэкӏум тыкъинэмэ, тилъэпкъ итэкъухьэ тыкъэнэщтэп. Непэ къифэтэп пшӏэрэп, тэдэ тыкӏот, мыхъумэ Кавказыр тэшӏа? Анахь шӏур псэумкӏи дзэгъусэныр ары. Ошӏа о, зэрэсэӏомкӏэ унагъо бэкӏае Пытэбыф паем кӏощтых. Мыхъумэ дзэгъусэмэ лъэкӏ тиӏэт зыгорэ къэдгъэнэжьынэу.